ॐ उत्तिष्ठ ब्रह्मणस्पतिर्देवान् यज्ञेन बोधय। आयुः प्राणं प्रजां पशुं कीर्तिं यजमाने च वर्धय। ॐ शं। Namaste zot tou. Ankor enn fwa, mo pe swet zot labienveni ver sa program la. E sertennman, dernie fwa, mo ti pe koz lor karma. Mo pou kontign li azordi osi, pou zot pli konpran li, mo pou elabor li enn tipe. Parski touletan, dimoun kan li pans karma, zis li panse ki li fer avek lame. Wi, nou fer karma avek lame. E parfwa kan nou, ena kiksoz, kan nou fer, nou pa pe kone ki nou fer, e kan so rezilta, kan so konsekans nou fer fas, nou dir, "Be sa mo pa ti fer. Zame mo'nn fer sa," me nou bliye enn zafer. Mo'nn dir, nou fer karma avek trwa fason. Dan nou sastra finn dir, "Yan manasā dhyayati, tad vācā vadati, yad vācā vadati, tad karmaṇā karoti, yad karmaṇā karoti, tad abhisampadiyati." Savedir, bann karma, bann aksion, nou fer li an trwa fason. Premie, avan nou fer li pratikman, nou pans li avan avek lespri. Vwala, mo ena pou fer sa. Sa panse la mem, parfwa li pozitif e parfwa li negatif. Savedir, nou panse ki zis karma nou fer avek lame, me non, ou kapav, ou pe dormi osi, ou kapav, ou pe asize osi, me anmemtan ou lespri pe travay. Lespri la, li pa res stab. Swa li pans bon kote, e swa li pans move kote. Savedir, kouma mo pe dir, avek lespri, avek nou panse, nou kapav pe donn benediksion a nou bann kamarad, bann fami, nou bann dimoun, bann fami pros. Nou dir, "Vwala, viv an pe." Me anmemtan, si mo pa pe kontan X, Y, Z, mo pe kapav donn malediksion par lespri osi. Se sa ki nou bliye. Nou pe donn dimoun la, nou pe priye, nou pe dir avek dan nou mem, nou pe dir, "Bondie, be pini sa misie la, pini sa personn la." Mo pa pe dir par verbalman, non, mo pa pe fer avek lame, me par panse la mem. Kan ou pe panse la osi, ou finn fer enn move aksion. Par exanp, ankor enn fwa pou zot konpran li. Fer kouma dir, la finn ti ena konfinnman, legim, nanye pa pe trouve dan bazar, dan semin, pa pe trouve. Kan ou pe pas enn kot enn dimoun so karo, ou trouv zoli, zoli legim, zoli frwi, zoli pomdamour. Li dir, "Si mo kas enn," ou pa finn dir, ou panse, "Si mo kas enn, kisannla pou kone, kisannla pou fer sa?" Personn, pena personn. Me sa panse la mem, ou fini fer enn move travay. Vwala, parfwa kan nou fini pans enn bann kiksoz ki pa bizin fer, sa li fini mark dan nou kont. Parski avek lespri osi ou fer bon travay, e avek lespri osi ou fer move travay. Kan ou pe dormi osi, ou lespri pa kone kot li ale, li fini vini dan lemond antie. Se sa ki nou dir lespri li fer sankalp, vikalp. Savedir sankalp vedir mo fer sa, e vikalp dir non, mo pa fer sa. Me vwala, premie aksion ki nou koumanse avek lespri, karma, yahan par se shuru hota. Depi lespri li koumanse. Vwala, premie etap. Deziem, mo dir li verbalman. "Ey, kas sa." Labous la dir, lame la dir, "Al kas sa enn pomdamour la, kas sa frwi la, bat sa personn la." Non? Me vwala, avek labous osi. Parfwa, si nou gete, finn ena lager ant fami, finn ena boukou bann lager. Nou pran enn lexanp, lager Mahabharat. Kouma finn ena lager Mahabharat? Finn dir sa Duryodhan, kan li rant dan sa Indraprastha la, li pa remarke marb avek delo, me li tonbe, e la Droupadi, li dir, vwala, me so papa ti deza aveg, avek so zanfan, li osi li aveg. Me li ti laverite, me li ti enn laverite bien tro dir. Me Duryodhan, li santi li blese, li pou rann, li pou atann, li pou regle sa kont la enn zour. Me vwala, akoz sa ti mo la, Enn personn ki avek, so zanfan osi avek, li montre ki ti enn kiksoz ki laverite ki kot Dhritarashtra ti avek, me li enn zafer ki pa ti bizin dir li. Me sa finn kree enn lager ant bann Pandav e Kaurav. Li mem afer, li kapav belfi, belmer, zot bien dan lakaz, me enn trwaziem personn rantre, li rant dan lakaz la, li dir, "Ah, intel pa bon, intel fer koumsa, intel fer koumsa," ant belmer, belfi, finn pou ena lager. Me sa enn ti koze ki li kont belmer la oubien kont belfi la, ou trouv pou finn ena enn lager ant sa personn la. Koumsa, mo pran ninport ant kamarad, kamarad, ena deziem personn, trwaziem personn ki li pa kontan, ki pa ou fer kamarad avek intel. Li kapav met lager. Sa enn ti koze ki lot la inn fer koumsa, lot la inn fer koumsa, li kapav kree lager. Me avek labous, nou kapav pe donn enn bon mesaz e nou kapav fer donn move mesaz osi. Vwala, labous osi, li inn fer kiksoz ki pa bizin fer. Me parfwa, kan, kouma nou dir, parol sanvol, kan li anvole, nou bliye tou ki nou dir, ki nou koze, parski ki nou koze, li pa kapte li. Vwala enn bann kiksoz ki avek labous osi nou fer karma. Me definitivman, li dir ou, avek lame osi nou la. Yan manasā dhyayati tad vācā vadati, yad vācā vadati tad karmaṇā karoti. Avek, kan labous la finn dir, al fer sa, li al kas sa pom damour la. Li al kas sa la, kiksoz la. Me vwala, parfwa, nou kone kan nou fer enn karma. Mo pou rakont enn ti zistwar pou pli konpran li. Parfwa nou dir nou fer, ah, nou pa gagn rezilta. Parey nou atann, nou gagn rezilta. Kouma nou alim enn take lalimier, lalimier inn alime, tib inn alime, ou trouv ki ou bizin, nou panse nou rezilta, nou bann karma bizin koumsa mem. Non. Enn fwa finn arive, enn ti zistwar mo pou rakonte pou pli konpran li. Ti ena enn sef departman, li ti ena enn so travayer, so enn ofisie, li finn fer enn bann ti erer, li pa finn fer erer mem, me li ena enn presion, li montre ki li enn otorite, li vinn bat sa ofisie la, enn kalot. Ofisie la pa kapav fer nanye, parski bourzwa sa. Bourzwa, li bat li enn kalot, li klak li enn kalot, li res trankil, li sot laba, li vinn lakaz. Li vinn lakaz, sa koler ki ti ena la, li al tir sa avek so madam. Dir, "Ah, to pa'nn kwi bien, to pa'nn fer sa, to pa'nn fer sa," li bat madam la enn kalot. Madam la, se li, li pa pou kapav bat misie la, parski so misie sa. Li ki li fer pou sa koler la, li al tir so avek so zanfan, enn lot zanfan, li bat li kalot, "To pa pe fer travay, to pa pe ekoute," li bat sa zanfan la. Zanfan la sot deor, dir, "Kouma mo pa bat mama aster?" Li sot deor, li trouv enn lisien. Lisien laba, li bat sa lisien la, "To pe fer isi?" Lisien la fer kagn, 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 li sove. E kan li sove, lot ka, kan li pe sove, sa personn ki ti pe pase la, enn personn ti pe pase, li mord sa personn la. Lisien la, li al mord sa personn la. Finalman, kan pe trouve, kisannla li al morde, sa patron ki ti bat sa personn la, sa lisien la, li al mord li. Li mord li, sa vedir, nou panse ki, vwala, nou bat sa ti ofisie la, li ti anba, pa pou kapav fer nanye, me dan enn lot fason, sa karma la, li fer letour, li donn so konsekans. Vwala, zordi, kan nou pe fer bann karm, dir, "Non, mwa, mo pa ti fer sa, mo pa ti fer sa," me nou pa kone, pa, tou bann karm ki nou fer, nou pa pey li aster la. Me vwala, kouma mo finn dir, trwa fason de karm ki kan nou fer, li manasa, vacha, karmana, e karm, kouma mo finn fek dir, li an de fason, enn bon, enn move. Bon la, so karm ki nou pe fer li pou touletan bon, so konsekans pou bon, e move, so konsekans pou move. Se vwala, e enn trwaziem zafer, kouma mo ti fek dir, nishkam ek sakam. Touletan kan nou fer enn travay, nou pou ena enn aksion so reaksion, me kan nou pe fer enn karm nishkam, savedir mo pe fer enn bon aksion, bon travay, mo kone li pou ena so bon reaksion, e vwala, mo pa kas latet ar sa. Me tou dimoun, fer kouma dir, zordi, enn dimoun ki li pe al zwe lekours, enn dimoun ki pe zwe lotri, li pa pe al zwe pou perdi. Li tou dimoun pe zwe pou li gagne. Me tou dimoun pa gagne. Se enn ou de dimoun kapav gagne. Me kan so rezilta, li finn zwe, kan rezilta sorti, li pa'nn gagne. Li pou desi. Parski sa mem ki dir sakam karma. Li fer tel travay pou li gagn tel rezilta. Me tou rezilta, kan li fer enn move travay, li pe rod gagn bon rezilta. Li inposib. Vwala sakam karma, nou bizin panse kan nou pe fer bann karma ki nou bizin fer. Vwala, se nou pe atann ki nou rezilta pou korek, nou bizin fer nou devwar ki bizin fer, e korekteman, dan proper channel, dan proper sav e konsians, avek bann prinsip de sa, nou bizin mars ladan, me nou pou atenn nou bi, e vwala, Mersi pou zot atansion. Mo espere ki zot inn konpran li enn tipe e nou swete ki zot pou, normalman, kan nou pe fer ninport ki aksion, parski finn dir dan le sastra, dir ki kartavyam suparikshitam, na kartavyam aparikshitam, paschat bhavati santapah, brahmanyam na kulartakam. Enn ti zistwar ankor mo rakont ou pou li pli konpran li, dir ninport ki aksion ki ou fer, kartavyam suparikshitam. Avan ou fer sa, ou ziz li, ou examinn li. Vwala, fer kouma dir, ena dife devan mwa, mo pe met mo lame dan dife. Ki so rezilta pou ete? Eski mo lame pou vinn an lor? Ki pou arive? Mo bizin pans li. Si mo pa pe kone, mo demann avek X, Y, Z. E vwala, mo pe fer sa aksion la, ki pou ena? E vwala, si mo pa'nn panse, mo pa'nn fer, mo met mo lame dan dife, mo lame pa pou vinn lor, parski dife, li ena so natir brile, me li pou bril lame la. Vwala, li dir kartavyam suparikshitam, na kartavyam aparikshitam. Ninport kisannla, ninport kot sa, kan li pe fer enn karma, li bizin examinn li e pa fer bann kiksoz ki pa bizin fer li. Normalman, se li dan ou lame, tou dan ou lame. Pena sa, parey kouma nou pe manze, si mwa mo pe manze, ou vant pa pou ranpli, si ou pe manze, ou vant pou ranpli, li exakteman koumsa. Tou karma ki nou pe fer, se nou ki responsab. Pena lot personn, pena lot dimoun ki kapav pran par dan ou karma. Vwala, se sa. Sinon, li dir, paschat bhavati santapah. Apre, sinon, nou pou sagrin. Lerla li tro tar. Li parey kouma dir, li finn dir, brahmanyam na kulartakam, ti ena enn mama, ti pe nouri enn mangous, e li ti ena enn ti zanfan, 3, 4 mwa, li'nn fer li manze, bwar, li'nn met li lor enn matla, dormi. Madam la inn kit zanfan la dormi, mangous la inn asiz laba, e mama la inn al fer so travay. Kan li fer so travay, mangous la pe asize laba, dir, "Ah, pou sa zour la, mama la inn donn mwa manze, me les mwa asize, pena personn kot zanfan la." Letan mama inn ale, mangous inn res laba. Me trouv enn serpan pe vini ver zanfan la. Serpan la, kan li'nn vinn ver zanfan la, li trouve, me serpan la kapav pik zanfan la. Mangous atak serpan, lager inn deklare ant serpan ek mangous. Finalman, mangous inn resi touy serpan. Li dir, "Wi, vwala, mo'nn fini pey mo det zordi. Mo al montre mama ki travay mo'nn fer. Mo'nn sap so zanfan." Me kan li'nn sorti, mama trouv disan dan mangous so labous. Definitivman, mama la ki li'nn panse, parski mangous la ti tousel laba avek zanfan, li'nn manz mo zanfan. San li'nn kone kifer finn ena disan dan so labous, li'nn koumans bat li, li dir li touy mo zanfan, kan li'nn bat, bat li, ziska li'nn touy sa mangous la. Apre li plere, li rant dan lakaz, kan li pe rant dan lakaz, li trouv zanfan ankor lor lili, me trouv ankor disan partou, me kifer zanfan ankor lor lili, trouv disan, me kiete sa? Lerla li trouv enn bout serpan so lakou. Letan li trouve, lerla li panse, me ki mo'nn fer? Aster li pe panse ki mo'nn fer, li tro tar, kan li fini touy sa mangous la, seki inn sap so zanfan. Vwala, misie e madam, zordi nou osi, parfwa nou pe fer bann travay ki nou pa bizin fer, e kan nou fini fer, lerla nou kontan lev ledwa anver kelkin. Nou bliye kan nou lev ledwa anver kelkin, ena trwa ledwa anver noumem. Nou bizin pans li enn kout. Wi, nou kapav, lot dimoun inn fer ditor pou ou, me ou pans li pou ou ki ou ki ou'nn fer, pou sa lot dimoun la inn fer kiksoz anver ou. Vwala, misie, madam, sa mesaz ki mo finn done, sa Ved karma ki nou ena pou fer, kouma nou bizin fer, nou bizin realiz li, nou bizin pans li. Mersi ankor enn fwa. Om Shanti, Shanti, Shanti. भला किसी का कर न सको तो बुरा किसी का मत करना। अमृत नहीं पिलाने को तो, अमृत नहीं पिलाने को तो जहर पिलाना मत सीखो। बोल सको तो